Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu sonde di pasa ya so, da president Chandrika Persat Santokhi ben teki waka gwe na a se fu Pusugrunu Matawai. Na anda a holi wan kuutu anga den kabiten anga den basiya, komiti, gaaman seefi di e wooko na a se fu Matawai. Na so gaanlanti e piki kondee. Na ini a kuutu de da president Santokhi aliki den fuka di den sama fu a liba anda abi. Na so a tyai kon a fesi taki gaanlanti o meke moiti fu yeepi fu tyai wan lusu kon a ini den fuka fu den sama. A o sete wan projectteam, dati na wan wookokulu di mu luku ala den sani di mu du a ini a pisiwataa na ape, na a se fu gezondheidszorg, infrastructuur, nanga wan lo taa taa sani ete. Na so gaanlanti e piki kondee. Gaanlanti e piki taki den VOJ sikoo fu Brokopondo nanga Marowijne, dan na tapu 3 mei dan ala den sikoo de opo den doo. Den opo den doo fu di a de so taki problema no de anga den sikoo ya so, den no sungu, èn den pasi pe den sikoo pikin anga den yefrow anga den mineli mu pasa go, dan ala sani fu den bun. Ma den sikoo na a se fu Sipaliwini, dan den doo tapu ete fu di problema de na a se anda anga gaan wataa. Na so gaanlanti e piki kondee. Na tapu feeda 29 dei fu april di pasa de, da president Chandrika Persat Santokhi na makandii nanga a minister fu doose kondee toli fu Saanan, masa Albert Ramdin, da den teke paati na wan kuutu fu CARICOM staatshoofden nanga a vicepresident fu VN na ini Ameekan kondee. A ini a kuutu de di be de na internet, dan den taki abaa a wooko makandii fu Ameekan kondee nanga CARICOM, bika CARICOM wani fu yeepi, bika Ameekan kondee wani fu yeepi CARICOM nanga omen sani. Na so gaanlanti e piki kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.